Kardom sir, nangliphan si nangchoningri-iklo, netum non kesung lo, hemtun avedetlo, lasi non nelitum kesung nangrap tha football committee. Non malom social media hongjai along kachethang plup, Inglongkiri ahavar along KKCA chethan chimum ahemtun along thengbeng ingleng lapen ari sangho atum me kaichok pu alamthe pen erset prungset alam ke amerok kangdang pon. Laso aputhak non malom social media chetai along pupu angbong lam thama mate lamvoi kachipi seroi dode sangsepin pen ingtang kringlo. Jongsi KKCA ahemtun mate chethan chimum ahemtun KKCA Inglongkiri ahavar amei atum pen kejong pon, thengbeng ingleng atum jongsi bangso chethan chimum ahemtun me kaichok pu alam jongsi ahoklo pulote, lake isi matha meme alam atheke kurusar atum mate aron barim choarkli chophejo atum aphan thengbeng ingleng lapen ari sangho atum kapinrem mate kelang kahonthe asonsi mandetpo. Pirthe sining chiklo arni pen plangrap ta aron barim mate choarkli chophejo adhorom henlo, aklengsi adhoromlo. Lake aron barim pulote honghari pusi pulo. Lasi Karbi angbong alangli thengbeng ingleng lapen ari sangho atum dhorom aphan kelang selet angtheklo pusi Inglongkiri havar amei atum pen honthe ponlo. Alanglitum ajat adhorom tame Karbi angbong nangkeplang chengke honghari adhorom henlo. Lasi matni adhorom girja mate mondir tahai lahaihui kedotang adim ke kapanghohedet mate kipri ponpedet ke akenangsot. Laso kadokave adim jongsi prekdak pen kaprek ason sonse ponrong mate kim ponrong pulote kelangrem mate kahonthe pon pusi jong pon nangkokpo. Halapu rong arat atum mate KKCA Inglongkiri havar amei atum ahin nangkapachinidun ke lapuson henlo. KKCA chethan chimum ahemtun along me kaichok pen ningkan isi pen aphi ke labangso alongle along amen keklangdong thengbeng ingleng binong Timung lapen ari sangho atum laso alongle along penang an arat atum aphan chepon pen kacherai ponthipji aphan bor-i ponlo. Labangso adim along ilitum aron barim mate honghari adhorom aphan kachinghon pen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin penta chiripho alongle pekpon tanglo puta birta ripdunlong. Sitame birta chetai along keklangpon ateng ke KKCA chethan chimum ahemtun me kaichok aphi ke labangso adim along barpi barso kachiti ahemsi kimpondetlo puta birta chetai along Inglongkiri ahavar arat lapen Inglongkiri havar amei atum pen ningduk pen lamthe chepaklang. Tangte labangso longle alam ke aputhak along kopi koson tong manponi lake mo ephrangsi chiniponpo. Aphrangsi kardom, hem alam, Hemphu alam. Pini ladak nelitum KKCA Central Committee pen aru asong man abang ke neli aron ban, aron abangphu, lapen ke neli kurusar amonit, pen neli KKCA bidisar, pen neli Karbi Anglong Rong Amei. Lasi pini ladak neli nangchetongdun, neli men Borsing Phangcho, Karbi Rong Amei adim meiphu. Lasi neli karjulong pen pini nangchetongdun chiklo arum arni arum. Bangso KKCA along Rongker adovan pen Rongker ahem along, Rongker adovan along, arong an aron, ilitum arong an aron along koson nangkeklem one neli an chini amde. Isi aron pulote ladak KKCA along ilitum pathiktang Kardom Akri adovan along Hemphu Mukrang Singha pen chenglok, Thanthili anam along, Kardom Akri along latrine mekim abang ke neli longdepin lang. Lasi bangso keklem abangphu abang ke nelitum kethang isongse aron si damji, aron si klemji. Lake neliphan kali, Karbi Hamphang Asong aphan, Karbi KKCA a committee lo, ma isi Hemphu Mukrang Singha Asong aphan lo, lake rasong kardom rasi kardom lo, sakhi si kepiplo, hudi si kepiplo, horbong si kepiplo, horthe si kepiplo, sakhi pavelo, hudi pavelo, horbong horthe masi kangthong thulo. Bangso aron keklem, keklem do abangke neli ta klemte. Madu a-Karbi angphang ta klemri pusi neli chiklo arum arni arum neli pini dak KKCA pen kongchunbang chunbang chenglok, KKCA kurusar pen chenglok, KKCA pini borvan chenglok, KKCA pini chetong an pini dak Kardom Mangte atum an dak rong asar rup asar pen ke basapi kurusar pen chenglok. Laso aron abangke neli pu abangke longle pinlang. Pini laso abang chiklo arum arni arum lang. Bangso KKCA along, bangso Kartli Kardom Achetai along hiyang adim kekim pu neli arjulongle pinlang. Ho bangso karjulongji arjulongle abangke arnam si do ho, la chiklo angsong dolo. Kertang pusi pudamlo. Ji madu same ilitum dak Karbi Anglong arat kethe keding atum pen chenglok, rong asar kurusar pen ke rong riso pen chenglok, aron abangke klem nangne pusi pini neli nangtum aphan chiklo arum arni arum Hemphu Mukrang amen amensi neli hem hem arnam amen amensi Hemphu Mukrang si neli lamsi asin chonglo, kardom. Jasemet kaningje kangtung mate kejongdam kangtung abangke ladak KKCA an havar 17 chelangpet pen ko-an non nelitum keklem chepaduk, kam chibikok jam chibikok, lahelo ekam KKCA helo echethe abong pu neli ahin pen tame mathathip pensi ladak ko-an neli ta chepadukdun pen lapen neli inutvet kali, ta rong 17 arat sitame nelitum ladak ko-an ne keklem kedam la kekim kerak nelitum ladak chepaduk pen. Lapente Karbi Recho ma sitame ladak nangsunlo, ladak si kopiloma banta piplo, sakhi piplo, labangso along hem me nangkekei pichok abangke lake nelitum Inglongkiri havar amei pen ke nelitum ning dukpik lapente nelitum along lason nangkeklem abangphu aphan ke prapjin pen ingsai nangji pusi nelitum Inglongkiri ahin pen laso kadokave do-an hamphang asong sitame nangchetodunpo pusi neli ahin pen choningrilo. Lapente labangso alongle abangke nelitum abangke chelongvek nangji, lapente chiripho alongle abangke nelitum chelongvek nangji, lapente angkangpi amatsi nelitum chelong nangpo. Lasi la Sport Association atum aphan ke chujeng bat jir ta pek thekthelo. Labangke pini ladak Inglongkiri lammi keke ajotai abangsi neli ahin pen ningjedaklo. Cholo. Pini nelitum tongsekot pen nelitum kachinela bitung man kachohang pon ke lapu helo. Athe ladak Inglongkiri ahavar along neli amei phulo. La nelitum ahemtun along, Inglongkiri ahavar ahemtun along alanglitum nangkepipi lapen me nangkekaipidut lapen alanglitum non ason latrine ahem nangkekimpidet ke neli ning dukpik. Athe ladak ke ilitum aron barim, ilitum havar do-an dak havar 25 ne do, havar 35 ne do, lapu-an nelitum ahavar kachingrum pensi ladak nelitum kekim kerang pon lapen Karbi Recho sitame do, Lindokpo atum sitame, Rong Arak pen sitame do, ladak nelitum sangkhap pivek, sangkhum pivek. Lasi nelitum lapuson nangkeklem-pidet abangke nelitum ning oipik, alanglitum neli pudam ingtung alanglitum football committee pu. Halabangso nangkeseng ajoine pensi alanglitum kopuson tong lason keklemdetlo, neli ning dukpik laso apor abangke. Lasi neli ahin abangke kipudam kangtung abangke just ilitum halaso dokhol kora le langdam pusitame ilitum dokhol rapet, klem rapet, ilitum laso alongle along sitame ilitum kadokave keklem nangpo ahut sitame nanglitum kadokave pen ta nangchetongdunlo, chetong rapet asai keklem halaso ilitum an akimi pon, ilitum nim chethanlong, rokom chethanlong, ilitum bisar chethanlong, lun lam chethanlong, lapu-an ilitum rengdok rengni la riso ejang atum, aklim bini angphar bini atum pen ilitum arnam amen chethanlong, arni amen chethan along along nelitum aphan lapuson nangkeklemdet ke neli ning dukpik. Neli la maiphu ahin pen ke ladak neli Tirikam alonglo, ladak Kramsa arong Inglongkiri ahavar amaiphu lo. Neli ahin pen abangke ning dukpik an, lasi neli non kevang lang abangke penap pen sitame, penapdik pen sitame nelitum ladak hemtun cheparjapo lapen neli ahin pen kaningje ingtung abangke ekdom kadokave la ilitum a-KKCA angdeng do-an la havar 125 abangphu abangphi atum, mate kacherap abangphu atum an sitame nelitum along nangcherapdunpo lapen nangchetudunpo pu aphansi neli ning the-ikpiklo. Lasi la ilitum along la latrine nangkekimpidet abang ke neli ning dukpik, athe dak ilitum sangkhap kipi adim do, sangkhum kipi adim do, dak nelitum dhormo alanghe do, nelitum pap alanghe do, huni alanghe do. Lasi alanglitum lapuson nangkeklem abang ke ning dukpik an. Emethang masi chelangno dak, lasi nanglitum kopi tong la kamathalo ne, laso abang ke neli ning dukpik an. Lasi neli ke non la nelitum ahemtun chelongvek nangpo, pen kimlongvek nangpo, lapen nelitum ke la chiripho ke longvek nangpo. Lasi nelitum ke la un botang nelitum ke adang botang nelitum ke cherai detpo. Lasi neli choningri ingtung la football committee atum aphan abang ke, nanglitum arong arong dak alangtum prek era apot, nanglitum ba committee le pangtangji pusitame a committee nangpangtang un, alongle ta padonang, a field ta padonang, nelitum ta sona thaksi ahemtun ta padonang. Lasi ilitum nanglitum ta football pathuji, football committee pensi bodak kevangji pulangte lata vang un lapen klemnon, nelitum ta sona thaksi ladak nelitum ahemtun along jongsi nelitum chingvaipo chingsaipo pulo tangte nelitum ta dolong nangji lapen pupu ahin pen nelitum dorap pen chepasiksak nangne, phir along abang nanglitum ta, nelitum ta, nanglitum aphan puthot neli nangchoningri abang lalo, nanglitum halabang ta nangtum pangchupon nangji, ilitum haladak kepathu aklam ta ilitum kenangsot. Lasi halaso kenangsot tangta ilitum kenangji. Lasi ladak ta ilitum nim porom jutang jubat, ilitum tomu timi kachethan adim apot ladak ta ilitum kenangji apot ahemtun ladak padonangpo, kimlong nang, kimpo, anke la aphir ta padonang. Lasi neli abang ke kachoningri abang ke la-an avelo, lasi neli la football committee atum aphan abang ke nanglitum arong arong kadokave ta prek era apot chedam remon, la field along abang ke ilitum football pathu te mo apor si, ilitum apor pen ilitum chehang ra pathu nang, pangtang nang lata, lapen ladak ajutang ta ilitum isi era apot ahemtun along ta mantuni nelitum nanghangji, lapen ako apor pen nelitum nanghangji, ladak ta ilitum nim rokom ta pareng rapetpo pusi neli alanglitum aphan choningrilo, kardom. Non ke pulang. Bang dok pini atum lo, committee atum bang pini keklemlo, alam abang ke, non abang ke chiri hini kethom mas ta pek nangpo pu alam lo. Lasi nangchedondunlo alam abang ke. Tangte la atum abang ke chinidetlo, laso alam abang ke. Thekdedetlo. Bang hem me kai choklo, ami pun-ik vangsi nelitum ta nangketheklonglo. La-an detlo. Thekdedet nelitum ta tebok terai seta thekdedetlo, laso alam abang ke. Ning oilak alam he. Ning kimdet abang ke ning oilaklo. Si labang ke kimkidet nangpo pu ya lo. Laso hem abang ke nelitum ke labang kenangsotlo pu alam lo la. Kisi hem abang ke kenangsotlo pu la. Latrine abang bonai ni denut pu ya lo. Kin nelitum abang ke chinidetlo, lahai abang ke hedi. Chinidetlo, jata chinidetlo. Alam abang ke. Nelitum abang ke ko-an ne dak chebor-idunlo ho. Lason thot dote pu ya lo nelitum abang ke, alam abang ke. Lapu parai harai ta dolo, dak Engleng arong, Kramsa arong ta do-olo, nelitum amat cherapdunlo. Lasi asap obak ke pekchom nang pu alam he. La KKCA hem an ke do-an dono anpar ke pekchom moi pu alam lo. Alam la pekvek nangpo pu ya lo bonang. Pekvek nangpo pu alam lo. Ta, ta. Ya lo. Te tangte chiprivek nangpo ma nanglitum ahin pen? Chiprivek nangpo lake. Chipri nangpo. Chipri nangpo lake. Arnam ahem along mati dak ke. Chipri nangpo. Me kai chot kali, chipri nangpo, latrine hem an chipri nangpo lake. Ta. Singhason Preching athoi along longle alam kikeklang. Singhason MAC constituency arlo Longnit pen kahelo kilometer 46 anbak akehelo Preching athoi along longle alam kikeklang. Singhason pulote longle aho-or kemenei adim pusi solangdo arat chethanlo. Lapen chenamsi longle aho-or dobinong. Lason ahut rat pen kejongpon inut abangphu KAAC along Finance and Account Officer, FAO Longbir Ingti pu Diphu pen ha Preching athoi an damsi GB, SGB lapen rat aphan chingki pensi sai katiki amen pen longle kacherai damji kabor-i alam ke nangklangrok. News Report, Public TV, Karbi Anglong. April 24 arni ta nelitum dak vanglo. Vang pen alanglitum aphan pulo je, 27 arni vangji pusi pulo. Lasi 27 arni vangji. Mane 24 arni vangpo, 27 arni pen abangke nelitum vangji sitame nanglitum abangke nithom update nangpilo, nanglitum hormu hortar tame dak pen cheponot klemdet ri noi, permanent hormu ke klemdet ri noi pusi pukanglo. Sitame alanglitum mane 27 arni ta damdedetlo. Lasi pini abang ke nelitum vang nangkoklo pi apotlo, tar mane alanglitum aphan adet kipi ateng pen klemkledet. Lapen adet kipi ateng pen alanglitum damdedet ajoine si pini nelitum vang nangkoklo, lapen ke Singhason arat, mate rat dak thurpak pen pini mane hem rit tame isi hini phalangno kanglo. Lake rat aning kipung, mate rat aning kipung, mate Singhason arat atum aning kipung ajoine abangsi labangso akam klemdetlo. Lasi alanglitum abang ke labangso klemdetpo abang ke nelitum aphan nangpu-un-elo. Athe nelitum 24 April arni nelitum pukang-elo. Pukangdet ajoine alanglitum klem damdedet. Dak pen hormu hortar chuthaithedet ajoine si rat aning kipung pen klemdetlo. Lasi pini ta nelitum pukanglo je adet non nini ba nithom, nithom ba niphli ba nipho adet nangpilo, lasi laso ateng pen damnoi pulo, alanglitum abang pulo un-e. Nelitum ke laso me chiklo abang ke, nenghong tha me chiklo ke nelitum dampo pusi alanglitum pulo. Sitame labang ta nelitum bisas se. Lapen nelitum ahok pu alam nelitum mane tinte damji ne damde ne. Athe ladak permanent hormu ke-e do. Athe dak Buguri hormu ke-e ta do. Buguri ta do. Lapen ke ladak hem permanent hormu kekim ta do. Lapen thengpi ta alanglitum dak plaklaplo, dak hem charning jo. Nanglitum ta theklonglo, photo tame uthai tame hem charning dak kekimji an ta dolo. Lapen jitu niki hanso tame alanglitum gudam chebonailo, hanso tame alanglitum dak mane nambomlo daksi, laso dak lom Langbrik ahavar, rong throksi ahavar, mane rong throksi arong arat abangphu bangphi atum along hanso nambomlo, daksi mane kheti klempo. Alanglitum klemlo, klempo je chiri chiri phliklep pulo. Sitame chiri phliklep pen non itum theklonglo, chiri suri pho dak pen ho, nelitum non thek survey laplo. Ho. Yarphir. Yarphir, lo rot aphir pusi pulo. Hadak ke aphrang ke phrilu pusi pulo. Hala dak anta kepan nelitum theklonglo. Lasi dak pen Gangjang pen ho phrilu an. Phrichinglo. Phrichinglo phrilulo. Phriching anampi puta pu, phrilu anampi puta pu. Ho dak an alanglitum kepan theklonglo. Lasi labangso alam abang ke nelitum ke chedonde. Lasi nelitum, nanglitum media person pen hoi nelitum aphan labangso alam nangkarjupon, nelitum klardak pen nangthanlo labangso alam apot abang ke nangtum social media along, non abang ke nanglitum ta evident theklonglo je ladak ke dui tala mane hem charning si kimpo. Lalo pulo tangte alanglitum dak ke permanent si kimpo. Lapen ke alanglitum pulo je ladak ke thengpi thengphrang ta phalangno me, je dak ke Gangjang lapen Kuki area pusi alanglitum ningjelo. Sitame thengpi thengphrang phalangno ne puvoiphit pusitame jo nanglitum ta theklonglo, photo ta click tame lahenlo, thengpi ta dak masi plaklo, laso thengpi pensi alanglitum dak kam klem-ipo. Lasi ita pusitame longle inghan kepharangtang apot ta nangpaklo-etlo alanglitum. Lasi dak klempo lapen si dak ke permanent aphansi alanglitum klemlo. Klemji aphan ninghanglo. Lapen ke alangli jongsi Jibon Ronghang pu abangphu jongsi alangli methang jongjong ladak labangso ke je Kuki atum aphrang kedotang adim. Kuki atum kedotang adim si neke non kheti choklem pusonte labang ke belek alamlo. Sitame alangli abang ke amethang jongjong pen le labangso Kuki area aphrang kedotang adim along kheti choklem la kali. Alangliphan komane hala council along keklem, phao keklem pu abangphu Ingti Sangho pu, Robinson Ingti pu ne pine Longbir, Longbir Ingti. Longbir Ingti. Sorry, mane Longbir Ingti pu. Alanglisi alangliphan kipinkhat. Mane la Jibon Ronghang abang ke ladak muhuri chodunlo, lapen ke alongle ta alanglisi mane ladak rong asar, rup asar pen chingki kepin, rong arat pen chingki kepinsi alangli abang ke labangso alongle ke chojordetlo pusi nelitum hondelo alangliphan. Hondelo adim abang ke lalo je alangli hala abangphu aphan, Longbir Ingti abangphu aphan chehang hepin pensi alanglisi daksi mane nelitum aphan nangkachedan, mane Singhason arat atum aphan ke neke ajat ta matha nangnelo lapen ajat ta phere nangnelo lapen ke ne dolo langplot pen. Lapen ke ladak labangso constituency along ke Karbi Anglong Autonomous Council along MP akehai Amarsing Tisso constituency lo pu abang ke alangli chinine rokom. Alangliphan lang, nelitum aphan ke belek alam lo. Alangliphan langplot pensi lason akam klemlo mati. Lasi nelitum Singhason arat abangke kroikre. Lapen ke nelitum kroikre pi apotlo, athe ove chupur aphan kali labangso alongle ke. Aphrang ke ladak mane Hanso pu ta pu, Kuki alanglitum si dolo, sitame alanglitum aphan plungpun pen. Komane chiri isi, komane chiri hini, komane phare isi, ba komane phare, mane chiri thom choklemji ninghang pule choklem longlo. Sitame aphare aphare ke dak ke pi-un-elo mati. Jongjung lapen ke dak Singhason arat jongsi klem aninghang pulo tangte labang paklem nang. Sitame alangli ke amethang jongjung le keklem kali mati. Bangphan nirbhor. Dei, Okhomia pen pulo bangphan nirbhor. Bangphan akha pensi klem lapen ke alangli abangke nelitum kejong dam abangke alangli abangke choyordetlo. Choyordet ajoine si alangli la-an alam tame chepangtang nangkoklo. Athe alangli tangka longloklo. Komat abang lo chojor ke? Lake Jiwon Ronghang pu abang pulo. Jiwon Ronghang komat lo? Ladak Singhason alongsi dolo, Longkiram Ronghang arong arat. Longkiram Teron. Longkiram Teron arong arat lo lake. Amekar lo. Amekar lo. Mo ta pulo Longkiram Teron arong amek, mane arong asar asopo pulo je nelitum aphan nangchingki ke. Lapen neliphan nangchingki kelo, chingki kelo, nelipo aphan nangchingki aphan nelitum thek-un longle. Lapen ke lon neli ar-e along dolo, lake alangli Sarthe Rongpi arong asar lo. Asar bura hai ke chevoijilo, alangli Kensing Rongpi, alangli agam bura lo. Lapen ke mo jitu niki Sarthe Rongpi, Sarthe Rongpi asopo Rensing Rongpi pu, alangli tame pulo nelitum aphan nangchingki ke. Neliphan nangchingki kelo, chingki kelo, nelipo aphan nangchingki anta nelitum thek-un longle pu alamsi pulo. Nanglitum anta theklonglo ke dei. Lasi alangli pulo je kadokave aphan an chingki laplo pu alamsi pulo mati. Chingki laplo mane chingki ke. Sitame alangli abangke hala bangso, halaso abangphu amonit aphan kachiki dokok ajoine si chingki laplo pu ene kachepangtang chot lapen lam kaningje chot chingki ke. Chingki ke ajoine si pini arni nelitum dak Singhason arat atum labangso ahavar along vang nangkoklo. Lasi non nelitum ke Longnit pen leke vang boli, Longnit ta Singhason lo mati. All Singhason ke capital ke rajdhani pusi pulo dei, capital pu ta pulo. Lapen ahempi ke Longnit henlo. Hadak pen nelitum pi apotsi ladak labangso alongle aputhak vang nangkok. Lake vang nangkok adim ke lalo, dak ke rat alongle lo non ke. Lasi dak ke jongjung, jongjung jongsi dokholji ba klemji ninghang pute klem, sitame bangphan akha pen klemri. Karbi Rong Asar Amei atum Parokhowa mate Vuthung Aji Eldang Ingti arong Karbi Rong Asar Amei Sub Branch asai hem along appointment alo kipi pajirpon lapente chethan chimum asai kedengpon. Longle Kimi Havar Amei atum pen patir piponsi Aru achiklo niphai phli arni Parokhowa mate Vuthung Aji Eldang Ingti arong Karbi Rong Asar Amei Sub Branch asai hem along Karbi Rong Asar atum aphan appointment alo kipi pajir asai ingsamjin pen pachunpon. Lasonsi lakha krethrok Nomati constituency keparlo Parokhowa mate Vuthung Aji Eldang Ingti arong Sub Branch asai hem along Karbi Rong Asar Amei atum appointment alo kipi pajirpon lapente chethan chimum asai ingsamjin pen kepachunpon. Labangso appointment alo kipi pajirpon along meiphu Pator Phangcho pen mei chariponsi bangso along kongchunbang Tongeswar Rongpi pensi aluhi pachinipon. Pini labangso asai kedengpon nangkok atheke ningkan 2017 pen pining an kengkam nangchijorbomsi vangbomlo. Lasi pini labangso asai kedengpon abangke Karbi Rong Asar atum aphan appointment alo kipi pajirpon lapente chethan chimum asai sitame dengpon. Labangso asai kedengpon along aluhi sarpo aman pen nangkachetongdun lake Central Committee pen Rupen Hanse pen nangchetongdun lapente alongtin arong asar atum ta nangchetongdunsi labangso appointment alo kipi pajirpon along ingsamjin pen pachunpon. Den arong pen nelitum apherangke Arun Terang nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. Chalo ma. Chalo. Deh, nanglitum ahin pen. To, tangte. Pini dak kimi havar amei ahin pen patirpi ponsi pini nelitum jasemet ha ningkan 2017 aningkan pen chenglok pini an kengkam nangchejorlo. Lasi laso angbong pini keklem kedam ponbom ahut nelitum pini an abangke appointment alu kachepajir, mane arong tin agaonbura mate arong asar aphan. Lasi laso kachiron amei si bipon-iklo. Lasi jasemet pet kadokave ta chini nangji je rong asar atum kithi kejang punon kadokave ta along sitame akung thithik binong. Lasi lahelo nelitum rong asar alogo ta nanglitum theklonglo. Logo ke lason henlo. Hala Vojaru dokok ke ilitum chinilo kadokave ta. Vo angbong pen ke recho lo lahelo. Vojaru ke recho. Atoi ani, Vojaru jongsi nangli nane habit haram kedam ahut tame Vojaru jongsi theklok pulo tangte Vojaru atoi ani dopik. Vo ja duntoi ji lapu. Thik laso pen pangbar damsi rong asar ta lasonlo. Erong arong asar pudetlo te dak mekar dopo, mithur dopo. Rat do-an ta alangli keklem kedam along kacherap kachitu klemrap-et damrap-et damtoi vangtoi lasonsi do. Lasi laso Vojaru abangke parap dam lason henlo. Pen jasemet ke la alama ta akelok. Si akelok pulote ilitum chini ateng ke, ba ilitum kadokave ta chini, lake akelok pulote ingtir-et binong. Ladak ajat ta ave. Lasi thik son thakthak si rong asar atum ta ingtir-et pen, klar-et pensi rong chari chalon nangji pu laso alam parap si ta flag ta kelok ke-enlo. Pen dak dolang. Tangte pini ke bang ko-an aphan tong la appointment pipon la rong asar aphan? Pini abangke mane phase wise ason lo hejo. Mane first PLO aphrang. Ako non abangke second lo. Non second abangke adunthu abangke 33 an appointment ponlo pini abangke. Pini laso amei along rong asar aphan pi pisi than pari pon la? La rong asar atum keklem nangji laso aputhak nanglitum pi pisi pini chingvai chingsai pon la? Nelitum dak kachingvai pon ke lahelo. Nelitum chetheklong abangke arong tin arong asar atum ta methang jakong kechini, chechinine ta dopik lang. Lasi lahai kadokave ta chechinine pu alam tame chethan ponlo. Atheke rong asar pudetlo te mo pen chethanlo, kithi kejang pen chenglok ha. Kadokave anta lo. Aku thepik binong. Lasi kadokave ta chechinine nangji. Methang chari chalon pen chenglok anpar ke la sorkar ahin pen sitame. Sorkar along ta ilitum rong asar pen jakong kadokave alangtum nangkroi nangji. Pen ilitum kachari ateng. Hako pen ilitum ke rong asar pudetlo te Karbi plangrap pensi nangman ahormu kena. Lasi laso ateng aron atang do. Lasi mapak ta nanghilim-e, lapen labangke sorkar atum ta kroi nangji pusi laso chehangbomlo, non longlo. La appointment kadokave. Pen bisar kendar pusitame hala lasi TBC. TBC ta longlo. Anpar ke longle phelang ta cheraikom nangji pu laso order ta chelonglo. Pen non chehangponbomlang. Labangke athe okol lapu ke mane chechari ret nangji pu kali. Kachingthur amu ta nangji. Kachingthur amu nangji pulote jasemet ke tangka poisa ta nangji. Laso ajoine si la Traditional Village Development Council bang. To, choro lo sir ante. To, punat. Lasi non nanglitum NE bodi. NE pen nangchetongdun nanglitum aphan ta choro lo. Non nelitum akemang mo Phangcho asangho ta thanlo. Lasi lalo nelitum akemang ke sonthom ahormu pen sonni ahormu non government pen nelitum aphan nangpilo. Longle power abang nelitum rong asar aphan nangpi pamelo. Lapen son abang ke TVC, Traditional Village Court nangpilo. Laso kachariji aphan ta non nelitum pini chethanponlo. Nelitum aphan appointment nangpi krai chot kechok silang nelitum Labang charipon pameji pulo tangte ilitum training hisap si chipi nanglang. Lason lo, lasi. Non nelitum chethanponbomlo, lasi non kengbomlo, chokpo. Non isi nelitum akemang pen Traditional Village Development Council labang chunchelang, lata chunji angring dolo. Si laso Traditional Village Development Council sita nelitum kachehangbom ke chairman ta rong asar si chairman long nangpo. Lahelo nelitum kemang mate akem amoto ke. Lalo pulote nelitum rong chingthurpo. Jongsi laso ahormu chunche pulote lake rong chingthur un-e. Laso ahormu. Dolamara town nangne aputhak Malasi High School along meeting padopon. Sonsi kedamtang Aru achiklo niphai kethom arni Dolamara town nangne aputhak Malasi High School along rong arat atum pen chingrumponsi town aputhak chingki chethan padopon. Lakha 26 keparlo Dolamara Malasi High School along rong thomkep arat chingrumpet pen meeting padoponlo. Lapen aluhi aman pen nangkachetongdun amaiphu akehai J.I. Kathar lapen Central Committee Kaku Rongpipi lapen Dhansiri CC Secretary Basa Ingti Kathar lapen Duarbagori maiphu Mondor Sing Ingti atum pensi town alam thanponlo. Lapen Dolamara ke town nangkebi ta arjudingpik anlo sitame nonpu anta school mesen ta ave, lapen hospital mesen ta ave, PWD atovar mesen ta ave. Lapen ke emergency keso kachelangji aphan ta ambulance ta ave lapen Dolamara town keparlo an atum ta longle apatta kavesi ke-onglang. Lapen ke dokan haihui along ta arnivang ta tax kerungbomlo sita pini arni anta town thangnat kemesen avarsai ave pen ke thangnat nangkerap ta ave lapen hemso ihum nangpipo lata nangpatangpipe lapusi aningkan ningkan damlo puta APHLC asong pen jongpon. News Report, Public TV, Karbi Anglong. To, pini nelitum dak NE Today News ahin pen nangphan karjupon alamthe kere pen lo. Kopi athesi BJP atum Habir Haram Municipal Board lahai klempon avelo. Labangso aputhak nangli than chini thesi. Aphrang ke nanglitum a news channel aphan chorolo. Neli kachini atheke la BJP pulote Bongo Sena pen Bihar Sena lo mati dia binong ke. Bihar Sena, Bongo Sena atum aning kehang atengsi BJP atum keklemlo. Election le hai sita amonit ke Karbi mene, seta lake Bongo Sena, Bihar Sena atum aphansi kehai pichot lapu ke mati kacheplang. Alanglitum aning kehang ateng pensi jata keklem. Lasi neli kamatha la Sixth Schedule aning dokdepik Bongo Sena pen Bihar Sena atum ke. Sixth Schedule ke tribal atum aphansi rai thip. Halaso aron ateng pen ke election ta nangchedandun longle. Thangta political akam nangklemdun longle. Lasi latum political ajakong nangkethidunji aphansi la municipal board pinchong thavaret. Ilitum theklonglo ha Borlangpher asonson. Lapen ke along kaprek ta dolang, pen ha Dolamara asonson. Ye, la habit ajo bethe, rong bethe, akeduk pipi adim, tovar anta ave adim si, office ihum ta kimlokle, dukan ta ave adim si, municipal board kapinchong. La kapinchong atheke municipal board chipinchongdetlote hala Assam Municipal Act pu do, 1956 pu 54 pu pine do. Halaso ateng pen pulo tangte dak election ta keche atum anta nangchedandun long. A chairman ta cheplang long, cherai thip ta long halatum. Athema halatum si poisa ta kedo ke di. Karbi atum aphan ke poisa pen namdet a-un ke. Lasi halatum poisa pen namlappo, halatum chairman lapen a member anta manlappo, pen arong bethe ta aning kehang ateng pen solaipo pu kachesik si la Bongo Sena, Bihar Sena atum la BJP aphan risim ason ot si la rong bethe municipal board papeseng veret neli kachini ateng ke. Athema haladak municipal a-law ateng lote jokta election thur long pu. Komatne abang jongsi pu hadak ketok. India citizen nangpo lapen adult suffrage nangji pusi hadak ketok. Tribal atum pu hadak pupe. Anke hala Sixth Schedule along ke tribal atum pu alam si kipu. Lasi Sixth Schedule ajakong kevarphit pen, la Karbi arong bethe ta Bongo Sena, Bihar Sena atum kacheraithip longji aphansi la Municipal Board ke keseng. Non netum theklong ha Borlangpher. Borlangpher ke reserve forest. Ache, ake-ong area ke reserve forest. Amat hala Bongo Sena atum kevang ta ajirding o-elang arokom la India aso ta kali arokom latum Bangladesh pensi kevang Bongali Hindu atum. Halatum abangke forest angbong si tovar ke PWD atovar ke la forest angbong si kroiput ke mati. Amat PWD atovar akung la forest angbong si dukan kedo. Non chiklo jonthom bak si dolang. Lapen halaso adukan nanglitum non ajo le dam seta, baji 12 le dam seta, gari akeme keme hadak pesangpo, la dukan anta ingpubom titi non anta. Lasonsi keklem. Lasi non dak Borlangpher ta lapulo, Dolamara ta lasonsi keklem pusi neli matha. Tangte sir, ako ison nangliphan arjuthulang. Je town atok ano setame town sengre, tangte rong aphan kopine ale doji ma ba council aphan kopine ale kethe tangji ma? Hala hedi netum ke ale thu ke avelo, lake theklong alam lo. Rong pisi town pu ke pachobei lo ke di eson ke. La pine ale doji ma lake thangta ale ave lake. Athema lama laheihui arong bethe tovar akeme ta avelang. Arni solote longle aduk jangphlung, arve janglote inghan dong pletplet det, lapuson area. Lapen dukan akethe ta ave, hotel ta ave, restaurant ta ave, government office ta ave, bank ta ave, post office ta ave, hospital ta ave, laso adim le kosi town pu pu me lang ma lale. Lake town kalilo. Lasi anke lake rat atum aphan ke sung muchotpo. Athema town cheplang lote lang aphan ta tax pinangji. Tax pulote khajana. Hala Karbi atum ke tax pu ta chininedet mene he. Lasi khajana lo. Khajana pinangji lang ke kachosok aphan ta. Barso dodam rotji pu athai anta khajana pinangji. Phuber dodam rotji pu athai ta khajana pinangji. Lason jo. Keduk an amat lapen la hem kekim alongle, lapen hem kekim kedet seta amethang alongle dak la town angbong do pulote la aphan ta holding tax pu ako pithu na la, lapu ya. La apot la keduk atum ke duk thu muchotpo, lake ale ke thangta avelo. La netum karjulong, ladak la BJP achamcha atum pusi pu. BJP achamcha atum BJP pen ke poisa pi ingtungte rat atum aphan papisung si klem nangji pusi RSS atum aplan. Aplan ke rat atum aphan papisung si poisa seta papecho nangji pusi keklem. Lasi la hemso kekim lapen latrine kekim anta contract si kepithu. Anke aron ateng hemso kekim aron, lake rural development lapen urban development aron lo, hala aso ateng pen ke contract pilongle lake. Komat ahem akimji, hala ahemphu si amethang si kim nangji. Lapen hala amethang aphan si BDO si poisa payment pinangji. Hadak junior engineer do, junior engineer la measurement selampo, measurement book do nangpo, MB pulo measurement book, hala do si measurement ateng si poisa pibom titi nangji, lapen ke haladak gram sevok do, village workers atum, halatum si along tin hem kachikim athai ta arnivang ta langdun bom nangji, lasonsi aron do. Anke non ke contract ensi ladak town ajo, town kebi kangtu hala